Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula dugi hormat spesial kangge keluarga besar Pondok Miftahul Qulub, kangge Kiai Haji Abdul Rauf, kangge sedanten ya wonten Pak Junaidi sedanten ingkang kula hormati. Sing jelas kula mriki niku nggih radi dipeksa kalian Yek Tofa. Dados Habib Mustofa Al-Idrus niku garwane pernah bulik kula. Terus carane ngongkon niku siji aku Habib, nomor loro pernah balik. Nggih akhirnya sesuai pemaksaan niku niki itu. Kula dugi dados nggih. Barokah nggih sithik mawon jenenge radi kepeksa. Tapi sithike kula niku wis top timbang sampean akeh. Terus kedua perjanjiannya niku maos Nasoih Diniyah. Dados kula niki badhe maos kitab sing menjelaskan Qutbiyahe Sayyid Abdul Al-Haddad. Nggih. Kula badhe nerangaken kenapa begitu orang hormat sama Sayyid Abdul Al-Haddad. Beliau adalah wali yang dapat gelar Qutbul Irsyad. Tiang sing orientasine niku menunjukkan jalan ilallah wa ilal jannah. Terus niki kula waos sing paham nggih alhamdulillah, mboten nggih alhamdulillah. Dadi nek sing mboten niku konsisten, biasane ra paham wis ra paham ae, biasane mboten paham, mboten usah dipaksakan. Nggih kula waos nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala fi kalimati la ilaha illallah. Nggih kula suwun dirungokaken tentang fadilah la ilaha illallah. Wa qila lahu radhiyallahu anhu khatirukum biddu'a li fulan bitsabat wa huwa syakhsun kabirus sinni. Faqala idza arada tsabat falya'uddu ala qouli la ilaha illallah wa yulazimuha utawa yulazimha. Fa inna tariqa qaribun jiddan wa in kana fihi masyaqqatun ka tariqil aqabah tasyukku ma'a qurbi wa innamal bu'du ala man dara anit tariq wala taro ahadan yaftinu ahadan fi dini innama yaftinu man fatana ahadan fi dunyahu fala yakadu ahadun minar rafidha wa nahwihi minal mubtadi'ati antas ma'hu yata'arradu li ahadin liyamna'ahu an dinihi liyudkhilahu fi madhabi wa hadhil kalimatu la ilaha illallah sahlatun qaribah. Wis kula maknani nggih mulai ini. Fa idza radiya mongko nalikane ngridani sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah. Bikauliha kelawan kaucape to kalafatnone la ilaha illallah marrotan ing ambalan wahidatan kang suwiji. Ba'da kufri kadza wa kadza sanatan sause kekafiran sing sekian-sekian tahun. Fa ahra mongko iku luweh nyata atau luweh berhak atau luweh layak ayak balau tayanto nampa sapa Allah ha ing kalimah la ilaha illallah mimman sangking wong lazama kang netepi sapa man ha ing la ilaha illallah muddata umrihi ing sepanjang umure wong wa ing kana senajan ta ana iku alih ing atase wong apa seun apa perkara minal kabairi sanging pira-pira dosa gedhe. Faman mongko te sapani wong laki aku metuki sapa man Allah ing Allah biha lan la ilaha illallah yurja mongko iku diarep-arep minhu sangking Allah taala lahu manfaat kediman apa al-maghfiratu penyepuranan bi barokatiha sebab barokah la ilaha illallah. Wa ya la ilaha illallah iku alatiku kalimah ya tasawhubu engkang gerakno elek ai hayya jasar sapa asyaiton seton alaiha ing atase la ilaha illallah. Wa yahrisul lan ngungseng apa setan sapa setan ayak to aento ngetok sapa setan al insana ing manusa minha sanging kalimat la ilaha illallah. Dados kula terangaken bilih hampir semua ulama ngendikan arja ayatin fil Quran niku kulil ladzina kafaru iyantahu yufar lahum maqad salam. Dados tiyang kafir 70 tahun 80 tahun sekali nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu dosa kekafirannya bisa napa hilang. Padahal kafir niku akbarul kabair, dosa kufur itu dosa paling napa besar. Niku mawon dilafadzna la ilaha illallah Muhammad bi ayu kira ganten ngakoni sapa wong lahu maring dajjal birububiyati kelan kepangeranan. Fakadhalika mongko kaya mengkono-mengkono ikilah contoh jamiul fitani uta sebagaimana pira-pira fitnah. Sekabiane fitnah wa ingka surat senajan to akeh apa ikilah al fitan
Fa fi kalimatit tauhid mongko yu tetep ing dalam kalimat tauhid il insani kedhe manusa makhlasun utawa mukhlisun iku barang sing nglepasno kafin kang nyukupi min jamil fitani saking sekabehane pira-pira fitnah. Dados intine niku Allah damel swarga kaya ngono mewahe niku targetnya satu bagi yang melafatkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Neraka digawe ngonten dahsate juga bagi yang menolak la ilaha illallah. Dajjal kaya ngono sibuke niku namung sitok tujuane biar orang tercerabut saking la ilaha illallah. Dados fitnah apapun di dunia ini apapun besarnya, nggih tragedi korupsi, tragedi kemanusiaan, tragedi apa saja niku mboten saged ngalahno napa kesaktiane la ilaha illallah. Ini disebut fakadzalika jami'ul fitan wa in katsurat fa fi kalimatit tauhid il insan makhlasun kafin atau mukhlisun kafin barang sing iso murnekno atau sing iso dadi solusi. Misalnya ngeten nggih contoh paling gampang nggih, contoh paling gampang. Tiang nak badhe mati itu kan orientasi fikihnya banyak. Mungkin tersiksa mboten saged nyaur utang, mungkin tersiksa anaknya belum soleh, mungkin tersiksa punya hak adami dereng selesai. Semua ketersiksaan ini tetap ada solusi. Gini ku mati alal iman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kathah riwayat sing dawaken tiyang sing hak adamine mboten selesai, asal piyambake mati beto iman, beto la ilaha illallah. Nak pancen piyambake entuk ridane Allah nanti diselesaikan Allah teng akhirat. Kathah riwayat sing matur sing dawaken wonten tiyang niku utange kathah. Kalau bolak-balik cerita kebetulan orang ini wali. Mboten saged nyaur terus tiyang sing utangi nuntut teng akhirat kan nyaur. Karena di akhirat wis ora iso nyaur, zaman teng donya ora iso nyaur napa malah teng putih akhirat. Niku sekalian Allah ditunjukkan satu surga yang indah. Saking indahnya sampai pertanyaannya itu li ayyi nabiyyin au li ayyi siddiqin. Ini untuk nabi siapa surga semewah ini? Akhirnya Allah jawab lima yamliku saman, bagi yang kuat bayar. Lalu siapa ya Allah yang mampu bayar surga semewah ini? Kamu bisa bayar ini. Caranya gimana Gusti? Kamu menghalalkan uang kamu di orang ini. Intinya terus sohibul haq wau, orang yang ngutangi menghalalkan, kemudian dua-duanya diken masuk surga kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados intine niku la ilaha illallah itu apapun problem dunia kita. Wow, misalnya kita secara fikih terganggu karena nggak bisa nyaur utang, atau mungkin anak kita belum soleh, atau cucu-cucu kita kayak apa kita tidak pernah tahu, dan kita sudah tidak bisa ngurus lagi. Tapi apapun itu sing abadi adalah la ilaha illallah hasbiyallah wa ni'mal wakil. Kita yang tidak bisa nunggoni anak cucu, tapi mereka akan hidup diurus oleh rahmatnya Allah, mereka akan iman juga diurus oleh hidayatnya Allah, mereka akan baik-baik saja juga diurus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini saktine kalimat la ilaha illallah didawakan Sayyid Abdul Haddad fakadzalika jami'ul fitan wa in katsurat fa fi kalimatit tauhidil insan makhlasun atau mukhlisun kafin. Terus kalimat la ilaha itu satu solusi untuk problem apa saja. Niki ditulis oleh Sayyid Abdul Haddad, nggih tulisan beliau atau dawuh-dawuh beliau diabadikan oleh muridnya, sehingga kita sebagai penggemar, karena memang perjanjiannya beliau pokoknya saya datang baca kitab tentang Sayyid Abdul Al-Haddad. Terus Sayyid Abdul Haddad itu cerita banyak di kitab Nasaih Diniyah, dan dari sekian cerita itu beliau di antara kesimpulannya itu fakadzalika jam'ul fitan wa in katsurat fa fi kalimatit tauhidil insan makhlasun kafin atau mukhlisun kafin. Karena la ilaha illallah itu kalimat yang begitu sakral. Nggih ibarat kula bolak-balik nyontokno. Kalau orang ASN di Lamongan ada orang 1000 ngundang sama satu bupati ngundang, itu kira-kira ASN datang kemana? Datang ke undangan satu bupati dibanding 1000 orang. La ilaha illallah juga gitu. Kalau timbangan jenengan ada la ilaha illallah dan yang lainnya itu kesalahan semua Anda, tentu malaikat tidak akan berani tidak mempertimbangkan la ilaha illallah. Kalau sampai malaikat mengalahkan la ilaha illallah berarti mengabaikan kalimat la ilaha illallah. Makanya kathah cerita barokah la ilaha illallah niku fala yaskulu ma'asmillahi ta'ala syai'un. Ndak akan ada timbangan yang bisa mengalahkan kekuatan la ilaha illallah. Mulane mriki disebut fakadzalika alfitan wa in katsurat
fa fi kalimatit tauhid linsan makhlasun kabeh. Kemudian yang terakhir kalau cerita, setiap orang yang di neraka kemudian ditanya sama Allah, andaikan kamu punya dunia seisinya, apa kamu bayar, kamu tebus neraka ini dengan hartamu? Ya Allah. Aradtu minka ahwana min dzalik fa abaita illa syirka. Saya ingin kamu hanya ngimani sesuatu yang mudah, tapi kamu tidak mau. Artinya yang mudah itu begini, andaikan kita disuruh menuhankan Fir'aun itu susahnya minta ampun, karena menuhankan orang yang suatu saat mati. Menuhankan Namrud juga susah, menuhankan orang yang suatu saat mati. Kita ini disuruh menuhankan zat yang tidak akan mati, yang punya kekuasaan mutlak, yang abadi. Itu kan gampang sekali. Menuhankan zat, menuhankan maujud yang luar biasa, tidak akan mati, tidak akan rusak, tidak akan mengalami degradasi. Sehingga menuhankan Allah itu yang gampang, bukan malah menuhankan yang lain. Misalnya sampean kon nuhakno Fir'aun, cara otak kita yang cerdas kan bingung. Menuso yang mati, yang nanti dimumi kita Tuhan kan. Begitu juga menuhankan makhluk-makhluk yang lain yang pasti suatu saat meninggal. Atau kalau badak meninggal sering sakit, sering punya problem sendiri. Tapi Islam itu menyuruh menuhankan Allah yang kekuasaannya tidak terbatas. Makanya Allah mengistilahkan, saya kata Allah menyuruh kamu sesuatu yang mudah sekali. Aradtu minka ahwana min dzalik. Sebagai riwayat aisara min dzalik. Nah, sebab itu ngendikane ulama, ayat yuridu wa bikumul yusra itu tidak sekedar masalah kemudahan fikih. Tauhid juga hal yang mudah, karena menuhankan sesuatu yang memang secara logika harus yang jadi Tuhan. Dia yang qadim, dia yang menciptakan langit dan bumi. Sudah selayaknya sebagai Tuhannya langit dan bumi, karena yang menciptakan. Coba kalau kita dipaksa menuhankan Namrud atau Fir'aun, apapun cerdas kita, logika kita itu tidak akan masuk. Masa Fir'aun yang lahir di bumi kemudian menuhani bumi? Jadi intinya tauhid itu ahwan atau aisar, sesuatu yang mudah. Nggih niki nyaur utang ya sudah dibaleni, nek sampean baleni dosa ngoten kula. Minal kabair. Terus niki kula mergi Habib Mustofa sering rawuh teng kholi buyut kula terus diutangno. Kula serong teko nang kholi buyut wis dadi nggih jenengan kudu teko. Padahal nggih buyut kula nggih buyut beliau juga dari garwane. Setahun niki mugi-mugi jenengan ikhlas ra ikhlas nggih namung sak menten niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.